Good as dog with a chorde is Misha Owen P. agus should they Leabhar-mheas an Luain agus an leabhar veg a vas go menu no an count or the show an tEitleán Dofheicthe le Cathal ó Sándair agus show a hail shoe tá gá leabhar curtamach ag an ngúm le déanaí agus Róisín Adams a chuir an eagar agus mar bhí I gás an chéad leabhar tháinig mach bhain me ansal go deas an gceann seo. Tá clúdach go háling tá chlós is ahra go dtíon cló rómhánacha chu aníisisteacha ach fech ar an duine sin an duine olc an charachtar olc an fiochtdómh sin an tanamtar an charachtar. Ach a ríist cad é tá gceist le Réigs Carlo agus le héad is ceanna sra Réigs Carlo é seo is blachtarin ó taidálaí príomhádach nó lurgare beidir thugann si ar orinthe ach blachtar príomhádach agus fostítar é nó bítar tachthaige I géirí ar cás na móra Israel. Agus de éanana le an chéad leabhar sa tra cintána bhíar I gcuidim inis. Ach tá an tEitleán ag luaite hana agus an Dr. Leon nó Dr. Luain na marvadil an chéan. Ach agus tá rud haníonn slúm faoin leabhar seo ná gnéantar iireacht sais technoliachtaí, fictionoliachtúla a lua agus tá rudí éagsúla táirliú an. A ríist tá sé seo tá roiintú dí an bheith ábharíonn sena chaite dar a daoine áirithe agus nu is mó beidir ná a bhrúdúil atá sé mar ítar daoine go brúdúil go chódúna sin go bhachtar fuil ar bmhaithre agus a lehéad. Ach tá an scéal anmha is bralam an plotte is bralam an tEitleán Dofheicthe agus tá cúpla charachtar olcán tá mar bheith sais óna dacu mar a bhíon ag na daoine olca na charachtar olca in James Bond tá tEitleán Dofheicthe tá technoliacht acu le chur na chuine sin fiú an tlí go bhfuil an tEitleán Dofheicthe braham si go minic litríocht na gaí gnéir fiú tá technoliacht going agus fágann sé sin gur féile tEitleán dhéanamh Dofheicthe ach Luain Cathal ó Sándair an miotal a ágant Dofheicthe agus an sin beidir go mean siad úsá as chun rud ag an eile dhéanamh. A ríist thart ar céad leathanach an éasca le léamh ó bhaid níos fós é seo léamh ná an stuff sa senachló agus tá cúpla téirme beidir ahra an seos an siúd. Chur sonú tá nóta baithisnéise nóta agurthireacht agus nótaí a gúna leabhar. Cuid in na nótaí bhí siad an cheirach mar sílim nach digfá céad tá gceist le roinnt cad tá gceist le roinnt den na tagartí mar hampla tá rud an chlór ratha atá ar ghlúisteán agus is chlóirtán imins le taobh an chóragus ní hiic fá sin. Cúpla rud faoin nó faoin nóta agurthireachta tá focail áirithe an agus aber é seo for ghlúisteoir tá luas ar chur an áitin sin go bra cordún aithrítar sin go tródum cordún nó cordan tródum ní focail annach chutíint ag tródum tá sé an istócha ach an sin an áitin eile tá cinenne déanta focail eile focail níos sohiice a chur isteach sa teacht put it the jawn put the painted ní hiigeh mór an daoine down in éair táhan strín prabán paiste ach fós cordún aithriú go tródum an sin úsáideach an focail ón bhuclar nua béir le gaige ní gom is a dul chun de léire atá an sin cordún aithriú go tródum is túisce hiig duine cordún ná tródum ní gom an nachnáin tródum mar bheith sé sa ggóhéachs. Ach tríd is tríd tá an ní an ófa sin an téan fágur achní sé sin agur léas an nóta agurthireachta sin. Tá plut a hain an tainebach is bralam an charachtar is bralam an sra agus tá cloiste agam go bhfuiltar ag obair ar chin eile sa tra mar sin tá suas go mór le sin. Agus ní leabhar áir seo níl Réigs Carlo mar tá aithne go ngéir na leabhar dhearannacha a going an níl inán tá charachtar áirithe nachhfuil an agus níl an mún le síos fós ach tá iiritin saolaíochta an iiritin sprí a lá náisiúlacha is beidir nach me fá sú leis seo leabhar den cinná seo ach ionach ar fad. An tEitleán Dofheicthe Cathal ó Sándair an gúm má an go móra. Banna í soltas. Slán am lína chuirde.